Rasmus Veetson, palju õnne. 3 punkti kirjas see, mida sellest mängust täna ka võtma tulite. Kiire algus kohe, see vist tegelikult, kas ta nüüd otsustas mängu teie kasuks, aga tegi teie elu kergemaks kindlasti. Jah, aitäh. Tõesti nüüd 2 väravat tegid asja lihtsamaks, aga mängi on raske. Pärast 2 väravat muutsime natuke mängu, hakkasime liiga palju keskelt mängima ja siis tulid mingid eksimused. Ja lasime kontrasse vastast natuke liiga palju, aga kokkuvõttes oli mäng täiesti kontrolli all mingit midagi olnud. 3-1 küll jätab võib-olla mulle nagu sellisest tasavägisest seisust, aga nagu sa ütlesid, et kontrollisite täna ikkagi asja lõpuni välja. Jah, kes mängu nägi, sai aru sellest, et kontrollisime. Selline kiire eduseis, 2-väravaline eduseis, on see natukene keeruline ka just keskendumise mõttes, nagu sa ütlesid, et hakkasite tegema võib-olla mingid natukene valesid otsusid kohati. Jah, võib küll niimoodi öelda. Teie jaoks kindlasti oli nüüd tähtis eneseuskuga taastada niivõrd kuivõrd see kõik oma lõigahe viimase mänguga. Ja emotsionaalselt oli see mäng, siia mängul tulla oli suht keeruline, kuna need 2 eelmist mängu läksid niimoodi. Aga Flora annab meile võimalusi ja eks me peame need ära kasutama järgmistel kordadel. Olete tegelikult Floraga nüüd ühel pulgal, tõsi neil on mäng varuks, aga viimasele ringile vastu minnes see annab teile ju kõik võimalused jätkuvalt. Jah, omavaheline mäng. Ootame seda suurte silmadega praegust. Olgu, aitäh sulle. Jõudu! Okay.